Noj qab nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws, cov niam cov txiv, cov nkauj cov muam nrog rau peb ib tsoom kwv phooj ywg rau saum YouTube thiab Facebook nrog rau txhua lub teb chaws. Hnub no yog ib hnub tshwj xeeb kawg nkaus kws kuv tuaj txog rau ntawm lub roob no kuj zoo saib kawg nkaus thiab. Nws kuj ncig pom txhia qhov txhia chaw zoo heev. Ces lub xyoo 2021 no muaj tej yam kws ua rau peb sawv daws kuj muaj txoj kev tsis to taub. Tshwj xeeb hnub no zaj lus kuv yuav los coj peb tham hnub no mas kuv yuav coj peb tham txog qhov hais tias tsib yam uas tus txiv ntshaw ntawm tus niam saib yog dab tsi. Tsib yam kws cov txiv neej ntshaw ntawm cov poj niam, mas lub sij hawm no yog koj tseg tau lub sij hawm mas koj qee los koom nrog kuv, es kuv yuav coj peb mus rau ib qhov zuj zus tshwj xeeb yog yam uas cov txiv neej cheem tsum ntawm peb cov poj niam. Qhov uas peb lub cuab lub yig yuav ruaj yuav khov mas yuav tsum yog ib leeg paub ib leeg txoj kev cheem tsum, ib leeg paub ib leeg txoj kev ntshaw. Mas tsib yam uas tus txiv ntshaw ntawm tus niam. Qhov thib ib mas cov txiv neej ntshaw ntawm cov poj niam yog qhov uas xav kom tu cev zoo nkauj. Kev zoo nkauj yog ib yam kws muaj peev xwm rub tau tib neeg lub qhov muag. Feem coob muab saib los txog peb cov niam tsev, nej los nrog nej tus txiv nyob, ces nej fij tag nrho nej lub neej los mus rau nej tus txiv lawm. Nej los mus txhawj txog kev noj kev haus, kev tu tsiaj tu txhu, kev cog dib cog taub, thiab kev tu me tub me nyuam, ces nej cia li tsis nco qab los mus tu nej tus kheej li lawm. Nej dej tsis da, qhov muag tsis ntxuav, los kav liam khaub ncaws tsis hloov los xij, ces nej fij tag nrho nej lub neej los mus tu lub cuab lub yig, ces nej tsis nco qab tu nej tus kheej lawm. Ua li ntawd ces dhau qhov uas txoj kev zoo nkauj ntawm nej ploj lawm zuj zus, ces tom qab ces nej tus txiv mus pom lwm tus poj niam lawv tu lawv tus kheej zoo nkauj ces nej tus txiv cia li mus ntshaw qhov zoo nkauj ntawm lawv lawm. Yog li txoj kev nkauj kev nraug thiaj pib muaj zuj zus tuaj rau hauv nej lub cuab lub yig lub neej, thiab txoj kev yuav niam yau thiaj los rau hauv nej lub neej lawm tiag ib tsoom niam tsev. Yog li hnub no tig rov qab los mus tu nej tus kheej kom nej zoo nkauj. Ua ntej uas koj tus txiv yuav koj rau tom tshav qaib tshav ntiv, mas koj yog ib tug kws zoo nkauj heev. Nws pom koj zoo nkauj mas nws thiaj li tuaj yuav koj. Tab sis dhau hnub dhau hli dhau xyoo, ces koj tsis nco qab qhov uas koj zoo nkauj lawm. Kuv hais rau nej cov niam tsev hais tias nej yeej zoo nkauj. Ua ntej nej tus txiv tuaj tshem nej nram tshav qaib tshav ntiv, ces txhua tus yeej tsis zoo. Koj tus txiv yeej pom koj zoo nkauj lawm mas nws thiaj yuav koj. Yog li hnub no koj zoo nkauj rau lwm tus na, ces koj yuav tsum tu koj tus kheej, ntsis plaub hau, hloov khaub ncaws, hnav khaub ncaws kom tshiab, los yug tus puav me nyuam ib ce muaj ntsis hiav, tej plhu muaj ntsis nce qua nav los mus yuav tej tshuaj zoo coj los mus tha kom koj tus txiv nyiam koj, es txoj kev zoo nkauj thiaj li rub tau nej lub cuab lub yig thiab nej txoj kev txwj kev nkawm kom ruaj khov. Nco qab ntsoov, txiv neej tsis cheem tsum tus poj niam kws nquag npaum cas, tab sis nws cheem tsum kom nws zoo nkauj es lub qhov muag ntsia es nyiam es txhob mus ntshaw lwm tus poj niam. Es nej yog niam tsev nej nco ntsoov lo lus no. Qhov thib ob, txiv neej ntshaw tus poj niam mloog lus. Kev mloog lus yog ib yam kws tseem ceeb heev kawg nkaus. Mloog lus yog mloog los ntawm txoj kev hlub, tsis yog mloog los ntawm kev ntshai tsam mag ntaus mag ncaws, tab sis mloog los ntawm txoj kev hlub. Hwm tus txiv, mloog tus txiv lus, txib ua yam twg peb txaus siab ua yam ntawd. Qhov ntawd yog qhov kws tseem ceeb rau ntawm txiv neej. Qhov thib peb, txiv neej ntshaw nej cov poj niam na, txiv neej ntshaw yog ntshaw nej lub cev. Ua ntej nws ntshaw koj lub cev, nws xav siv koj, xav kov koj, xav nphav koj, xav nrog koj nyob, xav nrog koj pw ua ke. Koj yuav tsum fij tag nrho koj lub tus kheej pub rau nws. Koj tsis muaj cai kav koj lub cev, koj yuav tsum cia koj tus txiv kav koj lub cev. Koj zoo nkaus rab txuas, koj zoo nkaus txhais khau, koj zoo nkaus lub tsheb, koj tus txiv yuav tsav thaum twg los kav liam, yuav tsum cia nws tsav, nws thiaj li txaus siab. Ua ntej nws yuav los mus nphav koj, koj hais tias koj muaj plhus, lossis nws nphav kiag pem ces koj muab tes xyeeb kiag nrad lawm, lossis nphav kiag nrad koj muab tes xyeeb kiag pem lawm. Yog ib qho teeb meem ua li no ces yuav cais rau neb txoj kev hlub nrug deb lawm zuj zus, ces thaum ntawd nws mus ntshaw lwm tus lawm na, ces nws cia dhau mus ua kev nkauj kev nraug lawm. Thaum nws mus nphav lwm tus poj niam ces nws tsis thooj li koj lawm thiab. Yog li ntawd hnub no peb cov niam tsev nej yuav tau tig rov qab los mus hlub nej tus txiv, es ua yam kws nej tus txiv ntshaw rau nej tus txiv, kom nws txaus siab. Nco ntsoov hais tus hluas nkauj sab nraud tab tom yuav tuaj deev koj tus txiv, nws siv yam kws haum koj tus txiv thiab ua rau koj tus txiv ntshaw, ua rau nws txaus siab, ces koj tus txiv txawm mus qaug rau qhov ntawd lawm. Cov txiv neej txoj kev ntshaw yog ntshaw qhov ntawd. Nej cov niam tsev nej dhau los mus ua ib yim neeg, nej los mus yuav nej tus txiv los mus ua ib cuab ib yim lawm, fij tag nrho nej lub neej, fij tag nrho nej tus kheej pub rau nws na, ces nws siv, nws tswj, nws kav, nws siv nej, siv thaum twg tau thaum ntawd. Qhov ntawd qhov kws cheem tsum rau ntawm cov txiv neej. Qhov thib plaub, txiv neej ntshaw tus poj niam uas yog tsis cuav zos tau. Tsis txhob xyaum cuav zos, yog pheej mus cuav zos tag hnub, vaj tse tsis tu, qhov nej qhov teeb meem thiab os. Es txhob xyaum cuav zos, yuav tsum nyob hauv lub tsev, tu vaj tu tsev, ntxum me tub me nyuam thiab. Qhov thib tsib, txiv neej ntshaw tus poj niam kws thaum txiv neej mus ib qho los, es zoo siab luag nyav los txais hnab, txais khoom thiab tshawb qhaub num noj. Qhov ntawd yog qhov kws tus txiv neej ntshaw. Thaum nws mus tej kev deb deb lawm, nws los nws yuav tej yam tseem ceeb los lub rau hauv nws lub hnab, nws los nws yeej tsis qhib li, nws muab tso rau ntawm nws lub tsheb lossis tso ntawm lub rooj, nws ntsia tuj taws hais tias saib nej cov poj niam puas yuav mus qheb lub hnab, puas yuav muab cov qhaub num rau me tub me nyuam noj. Es nej yuav tau mus txais nej tus txiv lub hnab lossis yuav tau mus tshawb tej qhaub num noj ua ntsej muag xyiv fab hlib hlo, ces qhov no qhov kws tus txiv neej tuaj zog lawm na. Txawm nws mus ntev ntev los, nej khwv khwv tsis tau los nej yuav tau ua lub siab ntev, es nej yuav tsum tau xyiv fab hlib hlo li ntawd, ces nws mus nws thiaj nco nco nej thiab na. Peb yog niam tsev peb yuav tau xyaum peb tus qauv kom zoo ua li ntawd, coj tus cwj pwm li ntawd. Qhov thib tsib mas txiv neej ntshaw tus poj niam kws nyiam qhuas. Yuav tsum tau tu tus txiv tej qhua kom zoo thiab, es tsis txhob cia muaj ib tug qhua tuaj es txhob ua rau tus txiv poob ntsej poob muag. Yuav tsum tau ua mov rau tus qhua noj, rhaub dej tus qhua haus. Yog muaj tus qhua tuaj lawm ces tus txiv nrog tus qhua sib tham lus ua ke, sab laj kev ua noj ua haus, ua liaj ua teb ua lag ua luam los xij peem, ces yuav tsum tau sib txhawb kom tus qhua thiab txhob txaj muag lossis koj tus txiv lub meej mom kom zoo, es tsis txhob cia luag thuam luag saib tsis taus. Tus txiv neej yuav muaj meej mom yuav ciaj tau nom tswv lossis yuav meej mom ua tau tus thawj coj los yuav tsum yog peb cov niam tsev yog cov uas txhawb cov uas pab. Qhov ntawd qhov kws txiv neej cheem tsum. Es hnub no kuv sij hawm los mus ntsib peb, qhia rau peb cov niam tsev paub hais tias yam uas cov txiv neej ntshaw ntawm peb yog muaj tsib yam kws tseem ceeb nyob rau hauv no, es koj pom lawv xav kom koj khaws coj mus coj. Ua tsaug ntau, sib ntsib dua lwm zaus.